Hola papitos, soy Denise Aguilar, odontopediatra, y hoy vamos a hablar sobre el bruxismo en niños. ¿Sabían ustedes que detrás de ese apacible sueño de nuestros pequeños puede estar escondiéndose una verdadera pesadilla? Sí, efectivamente. El frotamiento, el rechinamiento de los dientes significa de que en ese momento se están liberando emociones escondidas en el niño. Y estas emociones, ¿a qué se deben? ¿A qué se deben que están escondidas y que durante el sueño se despiertan? Se pueden deber hasta por 3 motivos. El primero de ellos, y es el más importante, el más actual y el más indeseable hoy en día, es el efecto Blu-ray. Es el efecto pantalla en su uso desmedido. El segundo motivo, el exceso de consumo de carbohidratos y de alimentos que van a tener o que no son preparados en casa, alimentos que tienen demasiados conservantes, los alimentos procesados, y que se comen pues a diestra y siniestra. Y en tercer lugar, alguna sensación que el niño pueda estar teniendo y no ha sido abordado. Entonces, cuando viene el niño a consulta y el papá piensa que solamente colocándose una férula se acaba el problema, estamos totalmente equivocados. El problema lo tenemos que abordar de manera conjunta. Ustedes papitos, y nosotros aquí en el consultorio. De manera conjunta porque en casa se tendrán que cambiar los hábitos. El niño no puede hacer efecto ese uso de pantalla por lo menos unas 2 horas antes de dormir. No podrá comer carbohidratos al menos 1 hora antes de dormir. Y lo otro, que yo creo que es lo que se está perdiendo hoy en día en cada uno de los hogares. Hablar con sus hijos, tener un tiempo para poder dialogar con ellos y efectivamente ver que alguna cosa les está ocurriendo. Entonces, el bruxismo infantil no es solamente ese rechinar de dientes que lo vamos a corregir con la placa o con la férula, no. Es toda una alteración que hoy día es llamada parafunción, que tiene que ser corregida y o tratada de manera conjunta.